Nyob zoo na tsoom phooj ywg na. Ntev ntev lawm tsis tau ntsib nej lawm os. Tuaj nrog nej hais lus seb. Ob peb hnub no ces hauj lwm ntau ntau thiab lim lim tsis xav ua video lawm. Tau ob hnub no kuj nkees nkees kawg li thiab na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv thov hais peb nyuam lo lus no seb. Tub hais vaj. Zoo li uas tsis hais los zoo yuav muab hais, hais los zam txim thiab na. Peb ua YouTube es ua cas nej ho xav li no thiab lauj? Cov phooj ywg yog, yog li ntawd ces kuv hais rau nej na yom, nej tsis xav cas thiab, tiam sis mas ua zoo nkaus ob peb tug phooj ywg sau ntawv tuaj no, xyov puas yuav zoo thiab na. Kuv muab piv txwv hais tias qhov no na yom, ua cas sau tsis yog li thiab lauj, nkhaus vaj nkhaus vog, thov txim na. Qhov no na, tus phooj ywg no sau tuaj zoo kawg nkaus lawm tiam sis mas thov zam txim na. Kuv ceeb toom thiab hais tias nej sau tuaj ces nej tsis txhob sau li no yog. Nej tsum hais lus zoo zoo na. Nej yuav tsum hais tias, he, nyob zoo kwv tij Hmoob no xwb ces yog yog lawm. Yuav tsis tag nej tias xub rau koj, koj xub rau kuv, qhov no ces kuv ntsia zoo nkaus tsis tshee yog zoo li cov phooj ywg twb hais hais dhau los na. Ces leej twg los kuj hais ib yam ces ho thov zam txim thiab. Nej ho tshawb mus rau cov phooj ywg uas lawv ua YouTube ntev na yom, lawv twb qhia zoo kawg nkaus, kuv twb qhov nyuag ua thiab kuv tsis paub tiam sis mas raws li saib nkaus tsis tshee yog cai ntawm nej thiab ntawm kuv ces zoo zoo kawg nkaus na. Tiam sis mas twb muab hais hais ob peb zaug dhau los lawm thiab. Nyob rau ntawm YouTube ces yuav tsis zoo rau peb na kwv tij Hmoob na. Luag yuav tias peb lam ua si xwb no yom. Ces thov nej ho sau mus rau lwm qhov thiab na. Es peb ho tawm mus ntsia tom no saib puas muaj dab tsi txawv txav os. Txhua txhua tus phooj ywg kuv kuj sau sau thiab los mas tiam sis mas kuv kuj sau zoo zoo xwb os. Kuv yuav sau hais tias nyob zoo os kwv tij Hmoob los zoo kawg kwv tij Hmoob. Nej ntsia na yom, xws li ntawm qhov no ces zoo li tsis tshee yog txoj cai rau saum YouTube pes tsawg sub es. Ces nej ho tsis xav li cas thiab na, kuv lam muab ib qhov me me hais tseg no. Ntev ntev lawm thiab, kuv tsem tsem tsis kov lawm thiab hnov qab tag li na. Lub xov tooj no los zoo li kuv yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag li thiab. Nej ho zam txim rau kuv thiab na. Ua Ua cas kov tsis tau li thiab. Ib tsoom phooj ywg os, số người cái gì đấy. Tau lawm. Nyob rau ntawm qhov no na, xej pas, ua ntau npaum no tiag. Cov neeg sau ntawv tuaj kuv na, nej ntsia saib mas. Nej sau es sib pab xub no na twb tawm nyob tag rau qhov no na, ntawm qhov no. Cov video no puav leej yog ob daim video qhov nyias ua tshiab tshiab na tiam sis mas ua lom zem xwb na. Ces nyob rau ntawm qhov no nej ntsia no na, TD Channel, sib pab txhawb nqa koj na. Cov no yog ib tug sib pab txhawb nqa koj lawm os phooj ywg. Ua yog kuv yuav tsis teb rau nej lawm. Tus ob, Ye Thoj los tsis no, Meskas xwb, yus tsis txawj ntawv hais lus Meskas thiab. Os, tsis xav muab hais nej noog li os. Thiab kuv hais rau nej lwm zaug nej sau lwm tug ces nej sau tuaj no yog kuv twb pom nej lub ces kuv twb txhawb nqa nej ntej lawm tiam sis mas kuv yuav tsis teb rau nej lawm, kuv twb muab txhawb nqa nej ua ntej ces kuv kav liam lawm. Tiam sis mas qhov no ces lam ua si xwb, peb lam ua YouTube ua si tham pem si xwb, qhov hais tias tseeb tseeb tiag tiag nej ua ib lub coj lus khwv nyiaj mas nej tseem los hais dog dig na. Ua cas nej sau ntawv tuaj sib pab sib txhawb, nej tsis txhob sau li no lawm thiab. Yuav tsum sau zoo zoo ho. Sau li no ces zoo rau koj kuv xwb na, zoo rau nej thiab peb xwb na, tsis zoo rau peb tus YouTube os. Ob, peb, plaub, tsib, rau, tshuav qhov no, xya. Nej tsis txhob sau li no na. Lwm zaus nej sau mus leej twg kuv yuav tsis teb rau nej, tiam sis mas kuv thov hais tias nej sau mus rau lwm tug pab nej ces nej tsis txhob sau li no lawm. Nyob rau hauv YouTube no, yog nej sau tias zoo kawg no ces luag yeej paub paub tias nej thov luag pab no. Nej tsis txhob sau li no rau lwm tug lawm. Cov no ces kuv hais tias kuv yeej pab nej lawm, tiam sis mas kuv twb pab nej ua ntej lawm, kuv li sau ntawv tuaj rau nej tias nyob zoo os phooj ywg, nyob zoo os Hmoob, nyob zoo os kwv tij, los yog zoo kawg os phooj ywg no, kuv sau li no xwb na. Kuv yuav tsis sau hais tias kuv pab xub rau koj lawm, kuv pab niam rau koj lawm. Hu hu, cas txawv tag npaum li os. Pom qab hais li os. Tiam sis cov no kuv yuav muab rhuav tshem mus na, kuv yuav muab tshem mus lawm, kuv tsis tseg nyob. Nej sau li no ces yuav yuam kev rau txoj kev ua YouTube rau kuv tug thiab nej tug tib si na. Ces kuv thov nej tias nej tsis txhob sau li no lawm, yog hais tias cov paub lawm no ces nej mus saib lwm qhov thiab, yog leej twg paub no ces ua tiag qhia kom tob zog qhov no mus na. Ho yog leej twg tsis paub no los ho xauj thiab. Es tsis txhob muab sau sau li no lawm, yog peb sau li no ces kuj yog ib qho zoo kawg nkaus rau nej thiab peb, tiam sis mas tsis zoo rau peb tus YouTube na. Kuv thov hais li no, cov phooj ywg ho zam txim pub rau kuv, nej sau mus ces nej tias ib kawg los zoo kawg xwb no luag yeej paub lawm os. Yuav tsis tag nej tias kuv niam rau koj, koj niam rau kuv lawm no. Ua tau ib hnub los ob hnub kuv tsis xyuas xwb twb npaum no thiab, kuv muab tshem mus na. Ib, ob, peb, ploj tag mus. Nej tsis txhob sau sau ntawv li no lawm thiab. Kuv tsuas hais me me li no xwb na, ho yog lwm tus txawj ces luag yeej hais ntau ntau kawg li phooj ywg. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Yog muaj dab tsi no los mam sau ntawv, sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Leej twg tsis txaus siab no los ho sau tuaj, tiam sis qhov no mas kuv hais tiag tiag na, tsis yog lam hais nej. Leej twg los kuj hais ib yam nkaus, nej tsis yog kuv ib leeg na. Nej sau hais tias zoo zoo os no los hais tias ib kawg os no los nej sau tias ok no xwb ces luag yeej paub paub, luag yeej pab txhawb nqa rau nej tiag na. Nej mus ntsia kuv cov mas kuv sau tias ok no xwb, sau li ntawd luag kuj pab txhawb nqa kuv thiab, tiam sis mas yog lwm zaus nej sau rau lwm tus lawm ces nej tsis txhob sau li no lawm ib tsoom Hmoob. Peb ua ntxiv peb txawm sib pab xwb thiaj tau ib qho zoo os, tiam sis mas peb yog Hmoob xwb, peb lub neej poob qab ces peb yuav tsum sib pab xwb, tiam sis mas peb yuav tsum sau yog yog, ho ntawm no ces zoo rau ntawm nej thiab ntawm peb xwb, txoj kev YouTube ces tsis zoo na. Peb ib tug channel ces tsis zoo los mas. Es nyob zoo txhua leej txhua tus, mam sib ntsib dua. Vam thiab cia siab hais tias kuv sau li no ces nej yuav tsum nkag siab thiab nawb. Es nyob zoo nawb, nyob zoo zoo nawb. Es ua qhov twg los kom tau tau, qhov kws yug xav los kom ua kom tau los kom tau ntau, ho ua YouTube los kom muaj nce mus tag li xwb na. Peb ib tug yuav txhawb nqa ib tug na, tiam sis mas sau ntawv zoo zoo na. Sau ntawv zoo zoo, hais lus zoo zoo na. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus. Ok, nyob zoo nej os.